Isosiyete ikora impuzu z'ubwoko butandukanye, amamodere atandukanye. Turakora iz'abadamu, tugakora n'iz'abagabo, hakaca hajamwo rero n'iz'abana. Ego, amakanju, amajipo, amapantaro, amakoti, amapantaro y'amajinisi, amashati y'amajinisi. Ca mubona nk'iyi ingene imeze, ntushobora kwibaza yuko twakoreye yakorewe hano. Turakora kandi n'ama uniforme ku bwinshi cyane. Amashure menshi turakorana, tukabakorera ama uniforme bambika abanyeshure babo. PAEEJ yaduhaye amahera dukoresha mu 2023 mu kwicumi, ariko iyi projet je nayitanguye mu 2019 nkishika mu Bushinwa. Ko rero igihe turonkeye amahera ya PAEEJ, twaciye dushobora kuronka amahera dushobora gupanga hano. Ego, kubera aha harazimvye, ariko nubwo hazimvye ni sawa, nta buhombe, ahubwo twaraharonkeye abakiriya benshi cyane. Kandi abakiriya gushika hano biroroshe, n'abakiriya bamwe bamwe baza baratuzanira abandi bakiriya ngaha kubera vyoroshe kuhashika kandi babona n'ivyo dukora. Ariko tukiri hariya epfo mu Ruvumera nta bakiriya twaronka, twaronka amakomande mato mato kandi make, mugabo ubu ni sawa. Ni ukuvuga inyungu ni nini cyane, kubera yuko dushobora guhemba abakozi, tugashobora kuriha n'ikibanza, hanyuma natwe tukaronka inyungu, tukongera tukariha amahera PAEEJ yaduhaye. Ni ukuvuga nta kibazo cyo kuriha PAEEJ dufise, nta kibazo cyo kuriha abakozi badukorera dufise, nta n'ikibazo na kimwe dufise cyo kuriha aho turi. Ni ukuvuga hari inyungu nini cyane. Gushika ubu turafise amakomande ku mashuri atatu, aho usanga ari amapiedo bakenera ama ipaire donc ugasanga dufise nk'amapaire 200, 200, 300 na 205. Dufate nk'ubu yakoze ama uniforme 100 canke 200, aca ahemberwa ayo ma uniforme 200. Kubera ikiringo cyo gukora ama uniforme nticamaho, usanga dukora ama uniforme guhera mu kwa gatandatu gushika mu kw'icumi. Ico kiringo kihavuye nta ma uniforme dusubira gukora. Mugabo hakaba akazi kagumaho, abakozi muri ico gihe baca bagabanuka, bakaca tuguma dukora ibisanzwe, canke uwundi mudandaza avyipfuza akaza gukoresha izindi mpuzu, tukaca tumukorera.